mangkin caritayang titiang di kalaning I Wayan Mudita kalawaning I Luh Kesuma Sari marérod reke majalan ka paon. Di kalaning sampun wénten irika ring parantenan bih, né mangkin apot reke I Luh Kesuma Sari. Riantukan rasa tresna I Luh Kesuma Sari katekaning I Wayan Mudita bih. Né mangkin jeg makasami mapidabdab reke dané irika ring tengahing parantenan. Yén tibuat dedaran sané kadabdabin antuk I Luh Kesuma Sari bih, wénten matatakan antuk ingka, taler wénten matatakan antuk dulang. Sadia sampun Ih, né mangkin gelisan carita di kalaning mapidabdab. Sampun taragia, sampun cumawis né mangkin dedaran ané kasegayang dané. Kadauhin sampun né mangkin I Wayan Mudita antuk Luh Kesuma Sari bih. Né mangkin jeg saha nyempel masih luh tiding buat dakakan I Wayan Mudita. Mapawiwit katekaning rasa tresna I Luh Kesuma Sari katekaning I Wayan Mudita bih. Né mangkin nesekang raga reke Luh Kesuma Sari. Ya. Arsa pada arsané sané makada bih, désa sampun pagi Luh Kesuma Sari, né mangkin saha mabin dané. Laut ditu Mudita. Ida Luh Kesuma Sari kadi panak cerukcuk kimpasin jeg ngangal jegog. Nah nika ké sané makada kasopin daar né mangkin antuk I Wayan Mudita. Kusuma Sari walesan. Ih, té Déwa Ratu Agung riantukan kadi punika té buat solah I Wayan Mudita. Né mangkin kawales antuk dané Kesuma Sari. Nyemak daar mangasopin. Anak ia saja madasar ané madan tresna, madasar ané madan demen bi, né mangkin kabejek-bejek ajengan ipuné saha kasopin né mangkin ia I Wayan Mudita. Mudita suka menanggal. Sawiréh buka kakéto tibuat panampén ia I Wayan Mudita bi. Né mangkin jeg lega bagia buat panampén ia Kesuma Sari. Sela genti saling sopin. Ih, té Déwa Ratu Agung yéning baosang irika ring tengahing perantenan. Makadi ia Luh Kesuma Sari kelawaning I Wayan Mudita saling matukar sepah, saling sopin reki kabaos. Sekadi anak marabi. Yéning telek tekang raris buat solah dané sang sareng kekalih. Saduinawuya kadi suba mangka bulu pamekasa marabian. Tingkahnya patuh salulu. Yanti buat solah sang sareng kekalih kuwi, Déwa Ratu Agung. Mawasana salulut pisan sagilik salunglung sabayantaka. Kocap sampun wus medal. Nggih, né mangkin baosang makadi I Wayan Mudita kalawaning Luh Kesuma Sari. Sampun puput reke medar irika ring parantenan. Kusuma Sari. Dikala ditu makadi Luh Kesuma Sari, bangun reke dane saking pabinan I Wayan Mudita. Sada alus tangkep Ida Déwa Ratu Agung. Di kalaning bangun ya I Wayan Mudita. Sinambi nyledét makenyeman manis kapangguhang antuk dané.